Bagus sandalnya. Oh, sandalnya belum, tapi batisnya kurang susut. Ini mari jelema perawadan kéné. Uling Banjar Titik. Oh, ada nak titik. Banjar Titik apa? Udah ora udah dong. Udah ora. Udah ora udah. Nyem. Ratu. Tumbén mangkin titiang manggihin penonton dong Déwa Ratu. Oh, ten kena ben medék wénten kurang ribu jani gitu. Ratu, Ida dané titiang niki Ratu. Titiang rada sebet ngaturang ayah mriki, Bu. Puniki penonton titiang Ida dané titiang Ratu, samian badab melpel melinggih dong Déwa Ratu. Tuh, bapak-bapak, ibu-ibu. Aduh, nak ten dados budal niki, Bu. Nak wénten arahan ten dados budal. Nggih, nggih Ratu, kénten yén pang ten pocol Ibu yang sanak lingsir tuh, mangkin sampun majaga, majaga yang sanak lingsir, yastun tuh kan di kelemah, Bu. Nggih, Bu, nggih. Lagi dong. Ya dikiap ya selele kan raga kénten napan saru dong. Ya Ratu, kantos ke belakang, kantos mriko, tuh Ratu, dija ngalih cara mriki. Ratu, akéh saja. Sareng kuda, Bu? Sareng kuda niki akéh anak lari anak lingsir? Napi? 185. Ih, Ratu, tuh, kénten becikné kawéntenan dudané tiang niki, Ratu, di mana wénten ring kota, jagat mriki gemuh dudané tiang sukses. Ayo, masikian lagi anak lingsir. Niki raris nyinayang dudané titiang sareng sami. Semetonané becik rumaket kan kita, Ratu. Aduh, jual orang tiang sebet. Ya, mau iki tuan titiang, Ratu, pidabdabé becik ni batas mriko, tuh. Milpil, paling niki malih budeng, dengkung malih, sareng cokor malih dengkluk. Ini pangkat napi? Ratu, mangkin mumpung tiang ngaturang ayah mriki, jakti nih. Mangkin kalibur tiang niki jam 5 pagi, ibu-ibu tiang niki. Nggih. Nggih, gitu. Aduh, niki malih alit-alit sabda, ada kayun madérék nonton, tuh. siosan kan kayun, tan alit-alit kadi puniki ya. Oh, aduh, aduh. Bu, durusang, Bu. Sira ibu bakal susu nika, Bu? Oh, nggih, tulen susu, nggih, Ratu, do. Kena alit dia dengan nonton kadi mangkin, Ratu, do. Nika malih bapak-bapak tiang macamplek melinggih. Sampun kénten kamane, Pak, nyanan gotong royong tunggu nyanan. Nih, dah. Aduh, kawéntenané becik saja, Ratu. Yén saking didi tiang pun terlambat, tadi jelema makitusan makumi driki jati tuh. Jati, Pak. Tiang bayu ngaturang ayah ibu Ratu dané sareng sami pidabdab becik. Ibu madué niku. Ibu madué. Ibu madué rabi niku. Nggih. Sebet tiang, Pak. Tunian tiang liang ngaturang ayah. Wau panggih tiang niku yo. Iri tiang ibu macan bapak niku. Tadi niku tuwa tiang wau ketemu jarakan. Coba tiang kari bajang. Dagang kari dulu bisa tiang majodoh macan bapak. Ah, masa? Ngene kok tenak. Wau kenah tiang gendut apa bumi teki to. Yén meniki kawéntenan Ratu, dia alih sebet jati-jati deh, Bu. Oh, dia pe jati yang ngaturang ayah mriki temen dia nanti dia jati to. Benjangan niki wau ngariang lingsir, benjangan sira aja madué karya. Ibu saged madué apa lanang, limang nganten, nika bapak tiangé moblong nika saged. Bapak ampun rabi, Pak? Durung. Kaya nganten durung tiangé. Nggih. Aduh, ampunang jinahé nganu ukuran, Pak. Yén muniki dudané tiang becikné to. Tiang polih ngaturang ayah madan ampun bangga kenahé to. Ibu dudané sareng sami. Sira aja madué karya. Benjangan madué karya nganten modalé napi ja rarad tiang. Ngrarad tiang ampunang bayah, Bu, Pak. Jadi, oh, ngrarad tiang sira ten mayah. Dimulih, Pak. Ampura, ampura pun tan ngacuh titiang matur, yén amun niki treptini dudané titiang sareng sami, titiang liang manten manaé dahan titiang ngaturang ayah to, ten cara timpal tiang luh kembung Ratu kiyul, Bu. Titiang aja ngaturang ayah ten nyak barang pesu. Tapi malih malu nang ka pesu. Lima manya niki. Bu, punake Rai. Cuek. Luh kembung pesu ku repot, Bu. Jadi, yo jenengane. Nang ngudiang sing isin tulalit, Rai? Tulalit. Ini kene, mune dab-dabne, dudane mabale do cang bengong nawang. Yang pragat bengong kan kenah gitu. Aja, tidak pakai ini, nenek mamunyi ya. Ye, ngene, ngene. Nyene, nyene, kengken nih, sebelum kembungin kadengi. Aduh. Eh, awak gelur-gelur selat angkul-angkul. Nyene, nyene, luh kembung. Eh, lagi top, gen. Nah, kengken kena nih. Kalau pesu apa sing? Sing tawangi to, sing tawangi to, cang boleh guni begitu pesu masih ada jadi tuh. Ya, Ratu, leng dunia nanti bal bengocet di apa jadi ngah tuh. Ah, leng dunia jadi tuh. Coba. Nah, yang kita ngoyong, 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 jadi tuh mana sangra. Cara dia mau kiri bangkau. Kata apa, naik semangat. Dudane kan semangat to melinggih beten to. Oh, endok bayu. Tade, dabdabang, dabdabang deweke lo. Oh, semangat. Lautang lo. Nah, pang kéto suba lo, makiré benang ayah yang moni trepti né dodani to pang suba dé dabdab sayaga benang mapayas. Bang cantik lo. Nah, Déwa Ratu. Engkén, engkén. Kemudian ia makecos pada jang pesu. Jeg ping kuda lo pesu, jeg nu kan makesiab bayu. Kemudian ia kesiab-kesiab. Berek kadén sing luh sing pesu uling ditu. Nyén kadén nyi. Kadénan talenan ngeluluk uling di tengah. Jaden mula seken sekena banyi ngingetin. Oh, saru. Dak ketuangi bauna. Kang sing lek ada cang nutug nyi mai ke gumin kapal ngaturang ayah. Nang kletekang dini makejang ida danéné terutama istri-istri. Ih, Ratu, bos ai orien di kapal dija ada nak bocok. Konyang cantik-cantik. Mirip manyi ngalih saé lone potongne cara cang. Wih. Ulah kan. Kéngkén, ah, kéngkén. Bos, bos kegeeran tadi jelema. Maksudnya GR kéngkén, eh? Aja, ya, tuh. Oh, bapak tuh ling mara luh pesu, bos saling takoné jok ibu nih. Apa orang? Eh, jelas tepuk, jelas tepuk jelema nih. Jelas, raga kan sangat beruntung man mabalih malam ini gitu ibu nih. Maksudnya beruntung kéngkén? Apa mau kado beruntung? Tumben jani nepukin manusia aneh tapi nyata gitu. Aneh tapi nyata kéngkén? Enggak, enggak. Coba tolih uling betén gitu, bapak. Uling betén? Tolih uling betén batis gitu. Benar betén mula batis, tongos manidur batis. Menek-menek kan, adi sing ada gambar dia gitu. Sing ada gambar apa? Didur batis, adi mau baong dia. Nyi kasal ba man wada timpal mereren ngamak. Oh, coba ya. Eh, Engkén. Dia jak sibuk ngurusin ukur dan jangan ah. Iya jelas. Panjang jangan ketarangi. Mana? Biar kéné potong cang, cang nak pédé mai ngatur ngayah, sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, kemudian nyi repot. Eh, dah lamis bungut, eh, Bu, ampun nang gugune, Bu. Ada juga? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit nang bangkiang. Eh, maro di balé banjar, di balé banjar. Tuh nak ngelek-lek cara cicing imang ngenceh. Idah-idah ngalinang sako. Peman sila kotokan ini lelek. Tuh orang sing nyakit nang bangkiang. Ada. Sing yo kéto nang ulian batis yang sakit. Sangkal tangané ada kan. Hei, eh, Lebih seksi dia. Eh, eh, eh. Jadi mau pantas bunga dan gedé nang celok kotok kéné. Besi rupiah udah pada nunduk. Iya tuh. Ampura. Ijo. Kalau pédé saja nih, Bu, ini. Iya, Ratu, pédé. Oh. Ngudiang ngecah di balé aja. Nah. Oh. Tawang. Apa? Bah, stres tuh. Sing gitu artinya. Apa artinya tuh? Tawang artinya Ibu tuh. Apa? Weh, kalau hijau, kalau ngencah. Mai gitu. Apa ngawinang luh ngajak nu mai? Apa? Pasti luh kadéna kloset. Dari kloset ini. Dan apa aja kenanya orang aingnya Ratu Dadani sareng sami, sané sampun nonton wengi mangkin, titiang nunas sampun nang tegang. Santai mantan titiang jelema niki nggih. Ibu nemara bangun ngencah tuh pasti kadéna sing jelema jam lapat-lapat ini. Yén aja, dong, Ratu Rai, suba jeng wai ngatur ngayah di kapal. Kéwala nu gencang sebet tuh. Potongan cang sing nyak ngemerag-meragen. Lek aten cang sebenarnya mai ngatur tunian majalan tuh di belakang, makejang sedek kencang. Istri-istriné makejang langsing, Rai. Langsing, ah. Lek atin cang jani kaplak ilang, lek atin cangé. Ay, apa makada ilang? Ternyata ada saih cang tuh majujuk di peteng itu. Eh, yén lengkap jani dorén nak beragé, Bu. Nu ngenah ling dini. Mara tumbén tepuk timpal tuh. Adi cek jelas sama tanduk. Abrak tunian bergerak kencang. Wah, adi ada cara raga ditu gitu kan. Jani ilang anu padahal lek atin cang. Oh, jadi kan yén bang lagi malu kan terus ben ngayah. Terus ngayah dan kesempatan cangé jani memilih jani ngalih nak muani dini mapan liu banjar tedun. Oh, memilih. Memilih. Eh, misi milih, Bro. Iya. Oh, iya, Mak. Berusaha jani memilih ya nyidak. Niki apa ya masalah bapak ini? Jak tegang saja. Eh, ampura. Kok kéngkén nih? Adi bilang desek yang men kéné ragané. Men santai, santai, Pak. Kok pedas ragané? Oh. Bongol ternyata. Pernah bilang Pak, jangan langsung gini. Eh, ampura yang Hah? Adi GR saja. GR ki. Padahal cang makeneh nakon ngadan kurenan koné sing ngelah. Aduh, Betara madak kanten nika jodoh tiang ratu. Sombong loh. Sombong, eh. Itu aja nak belingsir tuh. Iya. Sing pisaga, eh. Eh, jama. Nah. Nah, kéngkén nunduk ya, Pak. Tiang mriki baru, Pak, lebih jelas, tiang kan mriki. Sing habis pikir. Ning yén ya sebenarnya ngelah kepatut ngono. Iya, biar ya belingsir. Lumayan bagus sandalnya. Oh. Sandalnya belum, tapi batisnya kurang susut. Ini mari jelema perawadan kéné. Ampura, sira dadosné Bapak? Yang Bapak Agus. Bapak Agus. Bapak Agus. Cocok Bapak Agus. Uling Banjar Titik. Oh, ada nak titik. Banjar Titik apa? Eh. Nak gigis lagi memunyi karbit kan don kah. Sing sekan kepah-kepah ini saking mutah kan. Ah, gigis, gigis. Oh, Pak. Aduh, aduh, Mirah tuh, Pak. Nak kéngkén riwayat hidup, Pak, Pak. Engkau tadi kéné pun kulit, Pak. Ya, tadi oprit traktor, cari-cari meneng-neng, awit jiwa. Sing, karo lembung utang-utang jalan. Pelih ban nyemak. Ah. Sopir traktor bakat. Artiné Bapak nyopir traktor. Oh, mangkin saged yén wénten uleng-ulengan, Pak. Amun ilangan nyep. Saged, Pak, ada jodoh, jatuh karma, ya Allah, kembali. Betul, Pak, kesian tiang, sing aja, Pak. Jelas nomor sekian, jelas. Sing itu maksudnya, Pak. Aduh, tiang kan ngalih Pak pangringan gitu. Pangirip, pangringan. Oh, yén bo luh kembung juang, Pak, untungan traktor. Terus? Bo juang luh kembung, jeg liu, gelalak gelidik kan gitu. Jeg kebuh benumbung. Nah, nah, setuju, setuju. Nggih, Pak. Nah, cocok, cocok, Pak. Cocok, Pak. Ngapa kita nih saluk nih? Mana? Ayo. Mana pasti tekeling motor langsung nyemak baju kéné, oh. Adi tawang? Mani-mani yén betawang kalau ke pura susut malu batis, eh. Baru ngomong sandal kéto. Eh, jelema perawadan. Tapi jujur, Pak. Engkén. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Dayan, Mbak, dayan, Mbak. Biar sopir traktor sedang lunga, Pak. Tiang ngelah uma duang tebih. Sing taén. kena yéh, jolas traktor jepak. Nyidang, nyidang traktor. Ini, Pak, ini, Pak. Awai nyidang. Sekian san bekenane medal. Apotek Satu Bayu. Nah, dini anggon ngilangang nyep masih sebenarnya. Sementara sing maan ngalih nelungan kéné kangguang nih. Wah, kebebet tuh. Mani-mani, yén ragané numbas baju. Duh, bas gedé kéné pang sing gedénang baju kén awaké, Pak. Kéwala apa ngawinan cang tertarik kén raga? Ini seken bongol apa kéngkén? Bilang cang mamunyi jeg kéné kan. Meli ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya laki-laki zaman dengungkal. Anak mriki nah. Siapa, siapa? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Tapi di supané pakang bapak ini. Oh. Dua dimensi kumisnya. Hitam putih. Melingsir dong. Tapi yén dadi idih, Pak, tebalang malih kumisé pang kanti lid cangkem, Pak. Tapi siapa-siapa biasa. Lebih tebal, lebih menarik. Penebal batu ridi kebangun lemah melidika. Apa tuh? Yén kumis Pak tebal man ngosodang pipi kelemah pesuncak. Jani mumpung Pak ngorang duda. Hah? Yolas, Pak. Oke. Yolas, arap mai, arap mai. Di kuping di mana, Pak? Yolas. Yolas, juang tiang, Pak. Hah? Buruan kayak gini. Berarti ini sekarang stres lah tua nih. Dunia ngaku sing lakuran jani marore nyuang lah kuran. Yang kian tadi ada kuran ini yolas ke kuliah. Masalah gini. Oke, kan caranya. Kuran kedua. Hah? Né kedua kak lakuran, lu kak lakuran. Wih, ya sok bagus nih. Pak, lu lakuran, ah? Ada mas gitu dia. Ini ratu. Né manu né nak seger hebat. Seger apa gelem-gelem makan aja ngurtung. Padahal jelék kéné ada ngaku lu lakuran. Jelék, betul ganteng. Berarti beluas wawasan Pak El. Sing kéto ngalih Banyuwangi. Maksudnya luas pengalaman Pak El. Duh, awinan tiang ngalih nak tua. Tiang suba pidan berpengalaman, tiang ngelah tunangan ABG, tawang Pak, mapan potongan tiang usak, terpaksa pis jalanang tiang. Ajak tiang melali ke Senggol belanjang tiang. Traktir ya magenep ya? Traktir magenep, kayang parkir cang mayang. Kaplak nepukan ya nak jegegan kencang, kutang di tempat. Kutang lo? Sangkal ngalih saih né jelék kéné. Né jelék. Yén bo né jelék kéné, juang kan dijo ya sing bani ngalihin cang tuh. Papan ke, adi kedék, masalahnya apa? Hah? Cang nawang, cang nawang. Kéngkén. Adi kedék apa masalah cang nawang? Wah, yén né juang ben besik lagut bas mall, jaga kampil namanya cepok. De, de, de sanget pikiran. Yén kanti saja Pak nyuang tiang, de tekepel bang le. Oh, oh. Yén kanti Pak suka nyuang tiang sing perlu nu, de nyemak kain traktor ben yolas meleret, entungang traktor atau pekidiang. Jag Pak kerjang tiang di pelangkir nih. Kemudian nih. Jani pelangkir. Oh, kal ngiring jani nih. Nih, anu, pengantin. Sing yang pengantin ngajak tiang, jak kadang berjalan sing kéngkén.